FC Flora poolkaitse Markus Poom , väga palav ilm , aga 4-0 võit Kuressaares , kuidas praegu tunded on ? Ei , ma arvan , et oleks võinud palju rohkem lüüa , aga ma arvan , et võib selles mõttes rahule jääda , et kõige tähtsam , et me hoidsime taga null , et asjad olid enam-vähem korras ja ees suutsime ikka 4 ära lüüa , et no muidugi oleks võinud suurem skoor olla , aga pole midagi , et läheme edasi . no kui nii-öelda realiseerimata jäänud võimalustest rääkides , siis sinul oli ka endal üks siinsamas värava ees , et räägi see olukord ka läbi . Jah , et juba palju ruumi oli ja Alliku sai head sõnaruse anda , aga ma arvan , ma läksin liiga palju palli suunama , et läks paraku mööda , et nojah , taas peaks need võimalused ikka ära lööma . aga kuidas oli siis sellises leitsakus mängida ? Paarkümmend minutit enne avapilet oli 26 kraadi , ma arvan , et see võis isegi mängu jooksul natukene tõusta . kui palju see mängu mõjutas ? ei , see oli kindlasti mõjuv faktor , aga selles mõttes , et mõlema meeskonna jaoks oli see nii-öelda takistus , aga nii et nuriseda pole mõtet , et tingimused olid võrdsed ja lihtsalt oligi , ma arvan , mõlema meeskonna jaoks päris raske mäng füüsiliselt . On nagu praegu raskem olla ka kui tavaliselt pärast 9 minutit jalgpalli mängimist ? Pea veidi kumiseb , aga muud midagi . Tabelis on nüüd , või nagu tabelis vaadates , esimene ring on läbi 9 mängust 8 võitu . kuidas on praegu Floras asjad ? ma arvan , et on okei , aga saab alati paremini , et nüüd hakkab uus ring pihta ja meil tuleb kohe nii-öelda tähtsad mängud , et järgmine nädal on juba väga tähtis , 2 suurt mängu Narvaga , et me peame lihtsalt pea maas edasi töötama ja loodetavasti järjest võtma neid punkte . Selge. Aitäh sulle!